Oh, namurongo. Watwivye. Nukutima uri kuratwiba. Wipangira kazi ziza twugushudinga kavyabo. Urako wabipanze. Nishamutima wenyine yawe. Oh, yavrebe ni mwemere ndabatsinze. Mwe niko mwa. Okay, ntacu reka ncanga izindi. Reka ncanga izindi. Ubwitwazo uruhere. Ubu naho ndabigenda zicanga. Binor. Ko nahere kunsaba amafaranga yo kuduga byahavuye biherera. Mama jeje nasanze ntarahakumbura nzoduga nzoduga. Nene mama uribaza ko naraje hava duga. Jeje wandayibona. Sinibaze yaragize ntazisubira inyuma. Nzoduga. Je nawe utoduga naco bimbwira je waduze dusigara mu bikorwa biratwica. Umenga hashadufasha. Kumara natwe. Nanje ningari hapa igiswahili nsigayidagize. Umuji wakubanye umuji. Uguma dushaka tutabona. Okay, nsubire kansubiremo. Subiramo. Zoni zine. Neri zine. Ndazibona. Mwayibonye? Nisubire kutwiba. Ndabafise. Kiembe. Ubu duhera he? Kwa net. Okay. Duhere iwanje je natsinze ntacu. Namajeri. Ni wewe. Domi. Ndabafise. Amunari hano gaye. Aba hano. Abedi. Abi. Sa? Yo. Abi. Amahoro abi. Amahoro. Abi. Niweka abi. Yo. Ewe Abedi. Abi. Yo. Ni wewe? Ni jewe. Ewe Abedi. Abi. Sa? Ni jewe. Ni jewe. Abi ni wewe nyene? Yo abi. Sa? Hikwakiriye amakuru ko wafiriye mu mpimbano ukuri. Yo. Hewe. He? Nubwo ntapfuye nkaba nkiri muzima. Byasa no gupfa. Aho mu mpimba narindi. Nasa no wapfuye nta buzima. Narapfuye ndazuka ariko gusa. Ndacari muzima ndahema Imana yarandinze. Yo Imana ishimwe no kuri Imana ishimwe no kuri twatuze ko tutazosubira no kukubona. Myata none? None ko hano nasanze hugata mu numwe hari. Ari nari. Arine nyene ivyiwe ni birebire sha. Iwe ni birebire n'ukuri Arine. Arine rero inyuma yo gufungwa kwawe. Arine mu nyuma yarabyaye umwana wawe. Hanyuma amaze kubyara umwana wawe. Ubuzima bwaramwankiye, ubuzima buranka burasubira buranka, biramunanira ingene abangaha. Kuva ico gihe nta makuru yiwe isana y'aka kanya no kubwira ngo ndafise sinzi n'irengerero giye kubishwe nta wongeye kumukubita ijisho. Ndakubaze. Bivuze ko yana ndamusigiye. Yaje kwivyara neza. Sha, igenda nyene ni kuri Imana yarabikoze arabyara. Mugo nyuma yo kuvyara niho ubuzima bwanga. Bivuze rero ubu ni papa w'umwana. Uri papa w'umwana. Ndakene kubona umwana wanje. Sha, nta sinokubwira ngo ari ngaha canka ari ngaho kuva genda. Nta nongeye kumukubita ijisho. Ubinzi nyene guma yugaye kunye. Ahagera nshenga nimvuye kuzana ibitegwa hariya hepfo
kumanza simba seka niyo nari mvuye nima bikunda kweri ngo tugende hajya kwibari ndakugurira agashupa kamwe nari mfise agahumbi n'atanu ngaho nanje inyota yari indembeje mugabo ahubwo twigiye reka ntore ibi biterwa Sava. Sava. Nakwibagiye wagiye ngo uratekereza kumbe televiziyo yagutwaye. Nawe uzohava wibagira. Oya. Niko yanze urakunda igitanda. Numiwe. Kajuza muri salle deja uri wenyene. Nanode muri kumwe. Kumbe ni fire. Nafatiye akaruhuko muri salo nabyo bikenewe. Nuko gusa atakana uri kurafata. Irabe no. Ndabira mukanya. Hawo masheri. Ikintu ushaka kubwira? Icyo ushaka kubwira? Kimeze gute? Ni ikintu nshaka gusaba. Nshaka gusaba uruhusha nyine ejo nzoduke. Uzoduke? Uduka gukora iki kwambwiye ko ruguru nta miryango hafise uzogiye gukora iki? Urumva nyene ni tuzogira rero tugarutse ni mvoza akazi batubwiye ko akazi tuzogakorera ruguru. Okay, nta kibazo. Kari impamvu z'akazi uragenda. Ndaguriye akantu rero gakanye gashoshe. Shaka. Ndabihebye. Urabihebye? Ntawe nasigura. Shubihebye. Eka je ndakiro menye ico ndakuzimana none dufate ko nye urumushizi genda kuzimana. Okay, nanje reka nifate nk'abahitsi. Baje.
Abi. Karibu mugabo. Bite biti. Ni sawa. Charanga. Nicaye mu kinogo mugabo. Naho nyene. Aho ni sawa. Bite none. Makuru ni meza. Aya masaha y'igitondo gutagiye ku kazi. Sha. Kaya kazi rero. Kaya kazi nta kigenda. Cyemo natacho kariho karamarira. Nta kintu ronka. Wapi kugakora birutwa no kubyihoza umuntu akigumira no ngaho uko no gusabira ubusa. Ujya wa muhungu yaburya akazi kicu wicaye bimeze gute? Akajya no gusabira ubusa. Ndakora kwezi kugahera nkabura n'amahera ku mufuko. Hakumira ubusa reka womira isazi. Ari isazi nazo nirirwa ndazimira kuko ziranahari ni mu butike. Urugurura ikiyeri isazi kazashitse. Umbize banda kubwira. Genda kurangira kandi kazi. Urabyumva? Yego. Woshobora kurima. Nisho ndakwemerera burya wewe uri mugenzi muzima. Kurima? Nico nuna ko ingufu ndacazi visi. Ati rero mukurima uzora ifuku. Ifuku? Nako ndakabonye rero nagafu. Nogasiga ko karyoshe. Uyakanyara kanyama. Ubiza rero. Ukuvuga hariho mwene wacu ari Bujumbura. Hari ahantu hari haruguru hariya agomba kurimisha. Ukuvuga agomba guhatera ibiharage by'agatasi. Urumva? Ukuvuga rero ni hegitari. Woshobora kuyirima indwi mukabuyehejeje. Jewe je ndabishoboye. Indwi imwe uzora ubusiyize. Nahejeje. Sawa. Rero dukoresha umwanya ejo mu gitondo uburabire mu mwenge. Butaratamanzura ucu usanga muhira. Ndakujane uhabone. Yego. Inotari nazo zoca gupeya. Mugenzi urakoze. Aho nkuye. Oya wewe ushima gusa wewe ushime byo gusa buce. Hanyuma uzinda kwereka kazi. Nanje mu ndwiza maze kugakora mnahema. Tuzoba twicare mu kabare hahandi twinywera ka. Ya kuri ryarengwesha. Ico ndakwemerera. Oya cyenda umuntu w'indani. Wano ubizi ko imyaka myinshi. Erega umuntu atogwa n'uwundi. Serie. Nora? Oui. Nora. Sawa. Ni sawa none. Ni sawa boss. Okay. Hamanura utarugurura nukuri urashimishije cyane. Eje imbere abashyitsi waritwaye neza ashoboye umunsi wa mbere kabisa nkwengeje. Nugwe murakatse cyane. Hama bureka gato kuri kwihuta. Uyu munsi hari nashaka gusaba ikintu mba yifuza nawe gukorera. Boss jewe kuva nkiri umwana mutoya nari mfite indoto yuko no umushoferi mwiza atwara imiduga minini kaza ndagenda amasafari rero hamwe mwumfasha mukangurira agaperi muba mukozi. Nora uri comedy kweri natwenza ugure perime. Yego none uraza umuduga? Oya bon nta muduga nzi ariko je ndi umunyeshure mwiza. Je nta kintu nigi imisi 3 uzi ko na ordinateur nayize umunsi umwe hajya je ndaze ordinateur. Nora nditeye arondera umwanya nzokwigisha umuduga. Murakoze. Ko urashimishije kweri. Hama ugura nsokerera. Kadabugururira.
Amahoro. Mahoro. Amahoro. Amakuru y'imyaka. Basha amakuru ni meza kweli. Mugabo sinabamenye. Uramenye nyibuka? Happy kweli. Ni Aline. Aline umugore wawe. Yo, ndamusa kandi. Yo, nukuri kw'Imana warahindutse. Imana igira neza. Yo, ntawe wapfa kumenye nukuri kw'Imana. Yo, Aline we. Yo. Hewi. Imana igira neza. Basha kweli. Ntawe wapfa kumenye na gatoya. Basha. Yego, nabiri mwabonanye. Abeli? Abeli simeruka ari mu gasho. Yo, weruka inzira muki. Abeli, acaba ngaha nyene. Yego. Mbere wanashaka, nje twari turi kumwe ku mugoroba. Nimba utavyemeye, ngo tugenda kwereka hari kararimira ahantu hari ya rukuru. Tugenda. Niyo naringiye ca ndahaheba ndakujana ubone Abeli. Tugende kwe.